Salam alaikum. Donc après l'installation de logiciel de paie, on voit comment créer bien sûr la société de logiciel. Mais tout d'abord on va voir le plan. Alors le plan, باش نوصلوا le bulletin de paie, c'est نشوفوا هاد les étapes كاملين. يعني كنبداو بلا création ديال la société au paramétrage ديالها. Après كنشوفوا la structure ديال la société. موراها كنصوبوا les fiches personnelles ou les salariés. On va voir plan de paie, fait les rubriques et les constantes à les rubriques. On a les éléments du bulletin de paie. On a les qui benolés. Le bulletin de paie, le salaire de base, les heures sup, les primes et ainsi de suite. Ou les constantes, on a les rubriques. D'accord? On a qui connaissent les valeurs. On a les rubriques. Après, la création du bulletin modèle. On crée un modèle de bulletin. On a affecté un salarié. On a plusieurs modèles. Finalement, la saisie et les calculs du bulletin salarié. Donc, on va commencer bien sûr par la création de la société, les logiciels Kamlin, donc la société Kamda ou Yelloula, les autres étapes. Donc, logiciel qui connaît le programme, ou le bureau, la bonne le bureau, donc ou ada, sage P. Sinon, quand j'ai نديرو sage tout le programme sage P وكنلونسيو البروغرام لهنا. Alors كيعطينا mot de passe. Le mot de passe هو هذا le mot اللي عندنا sage majuscule. Donc je dois écrire le code ou bien le mot de passe puis continuer. Donc à l'assistant كنديرو لها terminer عندنا ما نديرو بها. Donc, on va commencer par la création de l'entreprise. D'accord? Donc, on va dire nouveau, fichier nouveau. On va dire, et atteindre directement l'enregistrement du fichier. D'accord? Alors, on va mettre le fichier. Bien sûr, quand je fais le chemin, on va dire le fichier. On va mettre le fichier. Exercice. D'accord. Enregistré. Donc, on a bienvenue dans l'assistant d'initialisation de dossier. Donc, on a trois possibilités de la création. En partant d'un plan de paie, plan de paie, ou bien en choisissant de partir d'une société déjà existante, qui a les paramètres d'une société déjà عندي كنصوب فيها هذيك les paramètres ou les rubriques كناخذو منها. ou bien le troisième choix à partir d'aucun dossier هو اللي غادي نديرو حنا نديرو aucun dossier باش نصوبو داك les paramètres نشوفو كيف كيتصوبو وداك les rubriques. sinon غادي يكونوا خارجين عندي من لا سوسيتي اللي غنختار. الا بغيت نختارهم شي سوسيتي كندير باركورير وكنختار لا سوسيتي. Donc on dirait donc un dossier, on dirait suivant. Donc là la fenêtre du paramétrage de paie, on a les pages le paramétrage. Donc on va pas changer par exemple quand le mois qui connaît le mois en cours par exemple. نديرو ماي هنايا كلوتور دو كونجي ça dépend la société فوقاش كدير الكلوتور دو كونجي. bon supposons عندنا نديرو août نديرو هنا l'année 2019 نديرو هنايا la date du jour par exemple ok. Donc كنبدلو هذا البلافون كنديرو له 0 هو هاد لي رابور 1 1 هادو suite au modèle marocain. donc le modèle marocain كيكون عندنا في البلافون دي داباتمون 0 لي رابور تي بي تي سي 1 1 سي بون. كنكملو لي زيتاب باج 2. دونك هنايا هذاك نخليوها بار ديفو هكا مي اون بو شونجي الا بغينا نزيدو بحال دابا لي بيمون اللي كاينين فيرمون شيك اسبيس الا كاين دوطخ méthode de paiement, la moyenne de paiement 15 et 2.
On a le nombre des rubriques, donc on a les rubriques comme les éléments de bulletin de paie. On a le logiciel, on a divisé sur 3 types, qui est cotisation, brute et non soumise. Donc cotisation, on a les kikonos, qui cotisent au la CNSS, la MOL mutuelle. Brute, بحال اللي كنعرفوا يعني اللي كيكونوا داخلين في الاس بي اي بحال salaire de base ou les heures. Non soumise اللي كيكونوا non imposable. Par exemple, indemnité de transport justifié ولا شي حاجه بحال هكا. هنايا كيقول لك لو نومبر ديال لي روبريك اللي يكون عندي في البلتان دو بي، يعني لو نومبر ماكسيموم حنا دايرين 50. الوغ 50 راه ديجا سوفيزون بوغ ان بلتان دو بي. بغينا نزيدو كنزيدو، دونك هادو كنخليهم تما هكا. دوزيام تروازيام لا ميم شوز. هنايا باش كنبريسيزي كيفاش يتكسبوا لي كود ديال هاد ديبارتمون سيرفيس انسي دو سويت. الوغ الفو ميو نخليو هادشي بار ديفو، صوف لهنا كندير لورو، كنمشي نحيد لورو نديرو الدرهم، نحيدو هادشي لهنايا اوكي، ونكملو لي زيتاب ديالنا. 4 كنخليو حتى هي هكا بار ديفو، ديجا مصوبه اللوجيسيال. 5 لا ميم شوز، الى باج 6 حتى هي لا ميم شوز، بي كندير اوكي. دونك كيما شفتو هنايا كيعطينا لونتيت ديال لا سوسيتي باش نعمرو لي دوني ديال لا سوسيتي، يعني لا ريزون سوسيال، لادريس، كود بوستال، بيي، تليفون، فورم جوريديك، الكابيتال فيكتيف انسي دو سويت. دونك كنديرو دي زيكزامبل بالنسبه لا ريزون سوسيال. je sais pas n'importe ok. نديرو l'adresse. le complément ديال l'adresse. on a le code postal. نديرو هنا la ville. on a le pays Maroc. ديجا عندي لي بي هنايا فاش كنكليكي في هاد لي بوين عندي لي بي كاملين. الوغ لو كود ديال الماروك هو ام ار. لو تليفون داكوغ. الفاكس، لا فورم جوريديك د لا سوسيتي، ليفيكتيف، كابيتال. المهم حنا كنديرو غير دي زيكزامبل ونديرو اوكي. الوغ ميتنون اون ا كريي لا سوسيتي. لي بارامتر كتبقى لنا هاد لاسيستون حتى هي داخله في لا كرياسيون، كنستعمرو فيها لي فالور. هنا قال لك كلي لا دوري مونسيوال كوليكتيف دو ترافاي دون لا سوسيتي. الوغ في المغرب عندنا لا دوري مونسيوال هي 191 ساعه. هنا لو نومبر دو كونجي اكي بار موا، نورمالمون نهار ونص كيكون عندنا هاد الكونجي بار موا. و لو نومبر دور 8 اور بار جور، باش كتجينا فاش كنضربوها في 5 ايام ونص كتجينا 44 اور hebdomadaire. سي بون. الوغ هاد لي زيليمون اللي عمرت هنايا هاد لي فالور كيتسجلوا لي ديريكتومون في لي كونستونت. داكوغ. دونك غنعقلو عليهم دابا نلقاهم في لي كونستونت كاينين. سي بون. هادشي اللي كنحتاجو داك لي 3 بروميي اي تيرميني. الوغ جوسكا مانتنون on a créé la société et pour vérifier هادشي اللي صوبنا bon je peux l'imprimer bien sûr et je peux voir. donc pour l'imprimer كنمشيو fichier paramètres. on a عندي édition d'entête ولا édition des paramètres de paie. ولا بغيت نموديفيي كندخل من هنايا. الوغ الاولى اللي خرجت لي هي paramètres de paie كما شفتوا. نقد نشونجي هادشي bien sûr. on a le choix. إلا بغينا نشونجيوه ها هو مازال عندي لو شوا. عندنا موراها خرجت لنا لونتيت دو دوسي وهذا. دونك هادشي موديفيكاسيون كنموديفيوها. و ثالث حاجه هي ديك لاسيستون اللي فيها لي كيستيون هما جاوبنا عليهم 91 1 ونص 8. بغيت نموديفي كنجي ونموديفي لا فالور اوكي. هادشي اللي كاين. دونك دابا حنا صوبنا لا كرياسيون ديال لا سوسيتي. ان شاء الله غادي نشوفو من بعد لا ستركتور اللي كاينه في ليست. الوغ ميرسي، à la prochaine.